Buko nirokni Accord le musuk jat. Puila o nwng sagra di nwng. Tripura o kungthai bara kha achaiwi nwng Tiprasa de Tiprasa ya. Nwng jodi Tiprasa hwnkhe nirokni yakung yawi chini Accord le se kok sagra nai puila o kheno. Khe chini Tiprasa bisingo baksa buksu borok rok kobor hai khe de wansok nai de wansok de tongmai khe tak swk jora duniya aswk social media phai tongo aswk kwlwkjak khe tong tongkha aswk sare civilized wngya kho daily daily video kaham kaham naiwi tong phano de nwng geno dai namaya kho omo hai khe kobor khe baksa borok chini Tiprasa bising de tong kho. Chwng Tripura no naiwi chwng Tiprasa rok chwng jotono sai mano. Tini hai o chini oro jaga o chini chwng kungthai bara chwng Tiprasa rok tongma jaga o je development wngya wngwi tongmani bo chendai ni development khaijaya wngwi tongo hinwi chwng jotono sai mano. Tini hai Tripura ni budget 27,000 crore thai tongwi tongo. Oro bisingo population bai naikha hwnkhe no 80,000 plus hai chini Tiprasa ni bangwi budget swnamani nangwi tongmani. Phiya ba o budget inde swnajak. Swnajak hwnkhe buko development tani wngya wngwi tong. Kheno chwng clear kheno sai mano omo state gov rok wngwi tongo. State o jephano sorkar ni phaithwng phiya ba Tiprasa ni bangwi hamkrai phaiya no wngwi tongo chwng jotono sai mano. Phiya ba orok jaga je question mai khainai, buko nokni Accord le, buko musuk jar, ko Pradyot, ko musuk, ko Accord le, omo hai kwbangma borok ni kwthwngma kwthwngma gen tal soya khaiwi no comment khainai rok chwng video ni bisingo nugwi no tongo. Khe borok no nang swngani musugo. Oro jaga o development wngya o 80,000 ba 27,000 crore o buko tani Tiprasa ni bangle development khaijaya wngwi tong. ADC hi tongo. ADC bisingo le tani aswk budget kom rojagwi tong. Nwng no sadi. Tani oro jaga o power rojaya wngwi tong. Tani ADC gov rok no home power, nini land power ba jephano power tani rojaya wngwi tong. Nwng no sadi. Chwng oro jaga o ADC gov o jodi power tong ha, jodi funding kaham tong ha hwnkhe tangwi development khaiya wngwi tongnai ba. Tini hai o naidi, ADC government bo saktharma bai si tini hai o state gov rok pressure kwlaiwi tini hai o 30 crore budget haino hai ma rw phila ha development ni bangwi. Chwng 30 crore ta recently nwng nukha na. Khe bo hai kheno ADC gov bwswk bwswkni bangwi bill pass khaiwi rohorwi tong state songno. Phiya ba state songno tani o bill pass khai rohormano borok le tani pass khaiya wngphi. Tani bangwi, tani khaiya wngwi tong. Wansogwi de naikha. O hai khe power kwrwi wng tongmano twiwi no power nalainai hwnwi no central bai thangwi no accord sign rw laibo. Khe accord sign rwwi no accord no ronai hwnwi no gosewi thangnai sa goswi thangba. Home Minister, India ni Home Minister oni officially rowi thang, gosewi thang. Phiya oro jaga o swba achukjak tong, swba party achukjak tong. Wansogwi naidi khe swba tabok duka barwi tong, swba bono pending kwcharwi tong. ADC gov de bono pending, bono implement kharwi khe pending kwcharwi tong, na khe ba central ni gov de pending khe kwcharwi tong. Swba bo bono tabok implement khairwya wngwi tong, bono bill pass khairwya wngwi tong central o. Swba wngwi tong. Nwng bono sa saimanya. Khe tangwi le oroni gov no le tangwi nwng ungli khai. Tangwi nini wansukmung aswk de chikon. Nini wansukmung central jora de sokmanya kho. Bophoro nwng le sisa sinai aswk daily daily mobile o video kaham kaham naiwi tong phano de nwng aswk kwthwng khe tongwi tong sinai. Swba chini no ta implement khairwya wngwi tong nwng saimanya de. Tangwi le chini bubagra no yaksi sul ba ADC gov no yaksi sul. Nini wansukmung aswk chikon de. Nini ba politics, politics se mind divert khai de nwng ba thwi di pai sinai hakhe de. Selfish wngwi de nwng tong tong sinai. Wansugwi naidi. Hwnkhe bo hai tei no chini bubagra saktharwi no tongo. Bahai khe bo implement khairwmani chwng nugwi tongo. Mase o no waisa waisa meeting khainai, oyang Home Secretary ba sakani level bai waisa mase waisa waisa mung khainai hwnwi borok kok rwlai phaimani bo chwng nugwi no tongo. Saktharwi no tongo. Belai no samung khaiwi no tongo, phiya central song si implement khairwya wngwi tongma bono rohorya wngwi tongkho. Bo si kok wngkhe no. Khe nwng tei chwng joto to sai mano, hwnkhe je siya ni bangwi chwng ma salai, hwnkhe je siya rokno nwng ma sirwlai ni bangwi chwng o video no share khaiwi kaisa kaisa borok no sirwni bangwi chwng aware khailai bainai. state government chwngno development khairokya wngwi tongo. Borok development khairoknai wngkha hwnkhe no chwngno population wise khaiwi no chini thani o 80,000 plus crore borok rang khoros khai khemo ek bosoro no. So hambai, love you.